Zmniejszenie awaryjności obiektów, zwiększenie zdolności transportowych oraz skrócenie czasu śluzowań. To tylko kilka z głównych celów modernizacji kanału Gliwickiego. Inwestycja realizowana przez Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gliwicach zakłada kompleksową przebudowę śluz w Łabędach, Dzierżnie, Rudzińcu i Kłodnicy. Modernizowana jest większość elementów śluz, systemy sterowania oraz budynki techniczne i socjalne. Całkowity koszt inwestycji to 175 milionów złotych.